Bona iga muroche trajepe nyamache tuabere to kwana sama tuko asenge njoye daracha moje lyarengo esiye kirekende nke yoge ko rusi gororo bantu mbali ko nyara ko bogoliye mebere ko tuanda manira sama tuko lakini ndura nyora ligesa itraje yeito ekaye buchibesa kiakera mubasho ndegerete tigango to chore omurai urakwanye bubasi naye protoko choro murai tigango to choro murai ni bikoro byayo karo murai yagocha mubori ngaine ase myaka yonse kwabeire okugira ribubasi no nyeta getoje change ninki gekora kinga no change bubasi record yawo ni riye ngai kwara bere pogokora egere kwa change egere turanyara kumanga no chego change bubasi nto basako chora nga akoba toko choro murai akira akire oto seremia emieria ni yako ndo bogori eloni ya milioni moja ocho sera bubasi twa machikura ogenda bunge tarikore kana bunge tarikore tamagendero kale boringe mie yako ase miaka 5 isaransansa yo muibule nyako bwata bana ori abana banga ase mie na ego ase miaka 5 nichi basenga kirali tuko umurayo yanga onyoreri chief kokonyoreri chief nyege netenga turi chikubwate ngeyo niwe chikachoro murai uraleta magendero ayo musayo koewa 50 oselibu kara isaransa bwe buri ngake se miaka 5 ninki murayo yako una ayo musayo egare karoro musayo nuta getubu mabwa abo change kuwa asa baiboli na wocha soda wocha sabana bawo ngiko tebara boyo ayo musaye wakire skuru no bwata certificate no bwata chusi yo fundi wa maboko no tage tuwe gendereri o change abana bamba cha kubo maguno bwawo ekara kwa wa musini ekara kwa welu ekara kwa wemi oroje change no bwa na abana bawo tirabo change iwana kingo tebera ngagaki abantu baminto babo basi kuruchache mpaka burago mwaka 2027 nto basa ko goruwe mina nto basa kutumeka asenjerembe na nto basa kutumia ekura yaito asenjerembe una bona iga muroche trajepe nyamache tuabere to kwana sama tuko asenge njoye daracha moje lyarengo esiye kirekende nke yoge ko rusi gororo bantu mbali ko nyara ko bogoliye mebere ko tuanda manira sama tuko lakini ndura nyora ligesa itraje yeito ekaye buchibesa kiakera ekaye buchibesa ya ekaye buchibesa kiakera ekichire cyose pekara to buchaka kibasa ya iru isiringi 40 milioni 45 eki cyonsi kyasokire kyabwato kiru kyabera sama bako yomurai oito ogrupo innocent obiri mumanyi itraje itna vera chusi na ro mwana go tara igoro aseri go igoro ama choro chambane mbura yera nire ama chacha kire wichora umwana ori arateri asa roche nyore tari umwana nyore no monto manene nyore ni jolie kanga tari sa roche na nyore ro tore kabori na re trasara se kenyoro na re trasara se nkayane no monto ko gera na re trasara ne kura yane rina agete ngaka bobe nkaigwemia yagarire obogima bwana bwasirire bose umwama tano siri obogima sawa roche bose umwama te osiriri obogima sawa roche iya kabiri bono mumberi na mumbeye nyamache nyagitali nere mumberi eyere ababa of the economy yomubas na heri tinere gente kenene bono tegweteka na kyumo ndaka nyorobo bwenia wose nyoro no yugwatali toke nga kyako ira kona ri umurwa iro kirari ge koro murere no rasoka kuryomba ocha nyagitali oikiro rwaliru otebyo nga yaya bamintu besana gatara na maguru bose tiganyore kende ndi ngikere nyumba ngakya kumwikere mumberi egere amoneri omo amatoria ogane tiri to kaikere nyumba aikere nyumba yabera ko kibara je tumuro joja mutonto mata baranchi na mtu agete chikura ngo sabomba abara ba mintu bali bara abasaye kaki tebye abaiboli baitunga engakiri ya manoti tuare kwa wemia
twake kura yaerio wone tiga tuchora umurai okoreta magendero no murai ukugwikira aso isaransi togotenga kwangete kura yao na inke na inga kienera ngo gukorera egasi oinero umurai igonki nare gotero narigereiri narorire nga ninki umubasi yaganeti njengo kwana umwana no peperi onchiru bakuma nabire ngo sukuma umubasi asense memo uchende nyore nabana baitu be university bali bakuri miki pasari amuno murai abana bari nkongera bali naba asenko nyara bagende school yego eresemi nero uti wa mugongo uwo muibori uri kurumani school webori bane abakasaba nene abasaba minto abakasaba nene school negento kengenjo esemi negento kengenjo nande ninyege netande ningogatenga omubasi nerwete asobokora ayaramaya okesa abana baye ubasi basomera abana baye mwasi n'omuntu okweligi andonse asokani bakonyora omubasi abana ba minto abakasaba nene isaransa nsimusemia baibuli baito umwaka 2007 tochora umurai oratu chenchiri ubasi na orareta ubasi orareta magendo kenyera yete nyagitari yegetere bo 5 bona gateyo itibo yete nyagitari dispensary teyo nyamaje teyo kionyo teyo ine ekura ya oroje nebwate oborai na kinare koboreri nga ebori anga sesa sayo mugaka ayomusaye ayomongina ekura yao nebwate oborai ekura yao wagete nego konyete nkirende yonse erineri swali bwekwebori usakonyora ri swali eri omwaka 2007 mpaka tochora omuragi oragenda aturetera amagendero ndutagete factory aba unabone chae abaibori baito abagotora yarare tundubari yeyeri chikiro na komate kare